Díomhaíomh agus fáilte go dtíon seo achliaachta seo atá dírithe ar dhaoine atá ag stadair nó ag obair sa bhaile. So sesiún litite ann in áit sesiún hit, so low intensity in áit high intensity. So it's cinál brain break ón obair scoile nó Sos Gluaiseachta. So dynamid 5 clacht a chorp siimplí go leor agus dynamid 3 bhouta. So gach clacht a chorp bei 5 second a gceist leis le sus 5 second ina dhiig. So tuasámid an 100 bhouta i gceann 15 second agus tuasámid go deas meall agus beidir le haon 10 bhouta is féile níos mó fuinmh agus dígras a thuirt leis. So i gceann 5 second an 100 clacht a chorp támid chun déanamh ná é seo. So ilen jas go dtíon glún chlé. So trasna an chorp go deas éasca 15 second fáca. So an rudí inad stíní go minic déanann siad an cos agus an lámh céine. So déaníocht an lámh jas a thógáil go dtíon glún chlé agus an lámh chlé go dtíon glún jas. So mar seo 3, 2, 1. Anhá. Nís an dara clacht a chorp támid chun déanamh ná é seo. So is féile a sus a thógáil, so seo an clachta. Agus tá sus 10 second eile a gcuin. So is ag tógáil an seans níos chun cúpla aná thógáil isteach samach. So go deas éasca ag casa ag féachann siar an lámh jas agus an sin an lámh chlé. So ag glúiseacht go meall machnamhach ó thaobh go taobh. Anhá, so leanúirt ag anáú 3 second fáca 2, 1. Anhá. So in 100 clacht a chorp eile, so is féile sus a thógáil an sin. In 100 clacht a chorp ná an madra agus táimid chun an lámh a thógáil go dtíon routine. So lámh jas go dtíon routine chlé, lámh chlé go dtíon routine jas. So glúiseachtaí tras corp táil. So tuasámid inis. So lámh jas go dtíon routine chlé, lámh chlé go dtíon routine jas. Now muna haon sé go fada leis an routine, just tógar an glúna. So ag dul trasna an chorp. 5 second fáca. Go deas éasca táimid fós ag taobh suas anhá. Nís an carú clachta táimid chun déanamh. Táimid chun réir an spotta agus na routine a thógáil go na mera. So just cará sé linn an corp a taobh suas, an chrí a chur ag obair agus an fuil a chur timpeall an chorp. So an spotta routine go mera. Agus féidir lína díreach dhéanamh le a chorp, 10 second fáca. So go deas éasca cos eile a haon a 2. Anhá. Sin an clachta déarnach, táimid chun an sphinxí, so tá sus beag go inis le haid níos mó ná 10 second. Agus sus ag gcórdú cos amháin agus an cos eile. So déanam é seo an 100 bhouta agus an 3 bhouta tar mé réigean níos dúchnánaí dit. So an sphinx. So an cos jas, cos eile, cos clé. So brú síos tríd na hilnacha, féach an tosaí, an crí agus an chlíomhrach ordathe ón talamh. So tá muid géirí na matán sa drim a húsú. Anhá, so sin an 5 clacht a chorp, agus táimid chun an 10 bhouta inamh inis i gceann 15 second. So tóg deoch isce nó dus ligh de scíonn sin. So beidir nuair seo beidir gur féidir linn a bheith níos bríomhre, nó beidir iarracht níos mó dhéanamh. So in chéad ceann, ilen go glún. So trasna. Ilen jas glún chlé, ilen chlé glún jas. So bhí cinnte go dul trasna. An butún íon na daoine déanann siad é seo. Agus ceapan siad go bhfuil siad a déanamh sin. Cúpla second eile, tear níos tapúla más smíon leat nó níos muile. Anhá. So sus beag eile, and then nuair táimid ré, nuair bhualann san clog, táimid chun casa a dhéanamh mar sin. So ní gá dul thar fór leis, an áiríre táimid dus a géirí an chorp a chur ag buga agus mid site den lár fat.
So I casa ag feach nar an lámh clé agus an lámh eile. Agus béidir go dtiocfaí na sála anuas ar an talamh nar a hagann sú a rais sa lár. So I dúisiú na matán sa drim, thart ar na chnábdruma. So in chéad cheann eile, I gceann 15 second duine an madra, so tóg an lámh go dtí an rútín nó go dtí an glún. So lámh yes, go dtí an cos clé, lámh clé, go dtí an cos yes. So scar na mara, brú an talamh, brú síos talamh, so lámh yes, cos clé, trasna. Lámh clé, cos yes, lámh yes, cos clé. So I glúiseacht ar an gcuí seo. So brú síos go lád ar isteach sa talamh, mara scartha. Agus níos an carú cheann. So nuair bhúlann an clog a rís tus ámid, so Ilan á rútín, sús nó an sáil, sús go na mara. Meán trí, dó, héan. Agus má tá fánhart, má tá tú géirí, is fé leat a dhéanamh níos tapúla. Cuinnig an drim díreach ag féachach an tosaí. Héan, agus an ceann déarnach. Sos beag an isis. Tugam an sphinx ar seo, so Ilan faoin ngúlan. Ella's going to make féachan ar an telefís. TV pose. So brú síos na héalnacha ordaí do chraí. Cos clé, cos seas. Is féidir an dácha síanamh le chéile. Agus tuair fineara, notice, ag tuair fineara an drim agus na matán atá ag gobar nó cadthala muthú i do rim. So sin an dara bheilte. So bheilte bháin fáca in éisi tusú gceann 15 second. So bhí cheart go méid an corp te, nó tá mid téta sús, so is féileann beidir níos mó má tá an fuinmh má tá tú géirí, is féidir bheith níos díograsaí leis an ceann seo. So, Ilan go glún, trasna. So bhí cheart go méid sé seo éas go leor dit inis, tá sé agat an technic agat dul trasna. So glúiseachtaí trascorp, tá sé an bhála ha an intin, nó an inchin, brain break cheart. An taobh clé agus an taobh yeast an inchin agus iad ag gobar le chéile. Sos beag. Beag nach ann. Agus ag deire bei bonus beag agin. Surprise beag tréis an clachta déarnach. So seo an dara cheannis. So I casa, tro bháin agus an tro eile. So cinál gogracht nó squat down. Rud atá anmhád dún má tá mid site ag an riomhre nó os cór telefíse, cabhraíonn sé linn an cnábhdruma a lúba agus a thuaise. Anmhád. So an tríú cheann sos beag ag an 15 second duine mid an madra. So scar na mara agus brú an urlór wet. So tá mid géirí go mé na lábha láder ar an talamh. Sin brú an tón nó na crumán sús agus siar. Lábh trasna. Beidir go an ceann seo i gaiir níos éasca agus na matán te. So taobh bháin, taobh eile. Beidir dul níos tapúla ach chuinnig an technic anmhád. Chá ceann fáca. So ar an spotta ag rith na rútíní teachtain irde ar chúl. Tíníarnacht na gúlaí a chun á siar agus ag buga ar luas ma. Anmhád.
So cúnig an rim, 10 second fáca, an féile daanamh níos tapúla. Más malat. Sin ceann déarnach. So tá rá agat an uair seo. Nuair bhualann sin clog. Tá chun an sphinxí enough. No, mátá sé compórach ar de rim. Is fé leat. Gráit an ceann seo bra bríomhar. Mar seo. So beidir 10 so mar seo, nó dínamh an sphinx. Péanú tá iarúnach agus compórach duite. So kick suas na casa. Ag féach an tosaí, mátá sé ommarcach ar de rim. Tóg sus, nó tá ar eiscín sphinx. Anó, so sin 3 bhauta, 5 clocht a chorp, low intensity interval training, LIT, L-I-T, and not HIT, ní high intensity town. So dúirt mé libh go bonus beaga go deireadh, so tá muid chun sus 60 second a thógáil, mar seo. Is mas mana pillow nó cushion a chur faoi de cheann, nó fiú doran nó na láva. Agus is féidir na súla a dhúna. Is féidir leanó mé deile a thógáil. So sí ghlacha súbnas agus ag liganta cí tréis na clachtaí corp sin. So ag cur second sa bhreis le de anáil amach. Chun cearú leat de cí liganta ríist. Anó. So sin bhfuil den lá aniu, maisibh, gnáirí libh leis an cuideile an lá.